أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب. وعلى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Tiamika Allah subhanahu wa ta'ala, mlengi na malenga Allah subhanahu wa ta'ala, timfunile zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, akubanja wake maswahaba ake ndi onse amene kusatira ziphunzitso zake za mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam kufikira siku la kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akati kumanise naye mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, akati kumanise ndi maswahaba antumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Awalemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tikala tukukumbusana zina mwaziphunzitso za mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallama zokhuzana ndi tsiku la kiyama, zokhuzana ndi kuyikonzekera tsiku la kiyama, zokhuzana ndi kukonzekera kusiyana ndi dziko lapansi, kulunjika ulendo opita kukakumana ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu subhanahu wa ta'ala mukuyankhula kwake baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun, fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Allah subhanahu wa ta'ala mu aya imeneyo akuna kuti o inu anthu, ya ayyuhan nasu, o inu anthu, inna wa'dallahi haqqun. Nituli tulonjezo la Allah subhanahu wa ta'ala limene adayika ndiloona. Chilichonse chimene Allah subhanahu wa ta'ala adalonjeza, Allah subhanahu wa ta'ala adzakwaniritsa chimenecho. Inna wa'dallahi haqqun. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti muope tsiku lomaliza, pamene Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti tsiku la kiyama lilipo, pamene anthu akakhale akulipiridwa motengera ndi zintchito zawo, zimenezo ndizoona. Allah subhanahu wa ta'ala akutsindika. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala mu aya imeneyi akuchenjeza Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti o inu anthu, fala taghurrannakumul hayatud dunya, musalole kuti umoyo wa dziko lapansi ukupusiseni, musalole kuti zichitiko za dziko lapansi zikunyengeni pakana kukuyiwalisani kumpembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Wala yaghurrannakum billahi al-gharuri, musazalole china chilichonse kubwera kukupusisani kusiya kumpembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Amene tuja Allah subhanahu wa ta'ala kuyankhula kwake kumveka bwino kotsindika, kunena kuti siku la kiyama lilipo, zoti kuli imfa timaona kuti ena ake amwalira, imeneyo iliko ndithu. Kuli tsiku limene inu ndine Allah subhanahu wa ta'ala azatitenge kuti lero lino ndi tsiku limene tikufuna kuti uzindikire kuti pangano limene ndidanena kuti mumwalira muzayikidwa m'manda, mukayikidwa m'manda ndizakuzutsani liliko. Tsiku limenelo lilipo ndithu. Tizasiya mabizinesi, kusiya ana athu, kusiya manyumba athu, kukayikidwa kumanda. Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti tisapusisike ndi dziko lapansi. Mtumiki watu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam mukuyankhula kwa mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam mahadithi imira ila ndira Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, iya adanena kuti qala Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam, adayankhula mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, akthiru dhikra hazimil ladhati, chulukitsani kuchula kapena kukumbukira uja amene amadula zokoma za dziko lapansi. Amene yoto mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam kufotokozera umma wake kuti muzichulukitsa kukumbukira, muzichulukitsa kuchula uja amene amabwera ndi kusiyanisa bambo ndi ana ake, kusiyanisa mai ndi ana ake, kusiyanisa mai ndi mwamuna wake, kusiyanisa mwana ndi bambo wake ndi agogo ake, kusiyanisa pakati pa mchimwene ndi mchemwali wake. Amene uja muzikumbukira kumuchula pafupi. Amene mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Chifukwa chani Mulungu subhanahu wa ta'ala
adatilenga ifeyo sikuti tikale paziko lapansi mpaka nakalekale. Allahu subhanahu wa ta'ala adatilenga kutika paziko lapansi kuti timpembedze. Tikampembeza Allahu subhanahu wa ta'ala paziko lapansi, malipiro alipo ku akhira, malipiro alipo pambuyo poti tamwalira ndikuzusidwa mmanda kumene kuli manyumba awiri okha, paradise komanso gahena. Ndiye kuteka kuti tinagwira ntchito zabwino zimene zamusangalasa Allahu subhanahu wa ta'ala, mwachifundo cha Allahu subhanahu wa ta'ala ndikutikhululukira machimo athu, pamenepo tikapeza chisomo cha Allahu subhanahu wa ta'ala chokhala ku nyumba ya muyaya paradise. Kapena nkuteka kuti tinamuchimwira Allahu subhanahu wa ta'ala, tinapanga zinthu zimene zimazitsa mkwiyo wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala wakwiya nafe, Allah ndikukatika ku ng'anjo ya moto. Timpemphe Allahu subhanahu wa ta'ala atiteteze ku zilango zimene iye wakonza kuwasungira anthu amene ndiwokanira zilango za moto. Siku la kiyama, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam minada ila ndilandi Muadhi ibn Jabali radiyallahu ta'ala anhu, iya adanna kulino qala Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam, adayankula Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, in shi'tum amba'tukum, ngati mungafune ndikufotokozerani. Akuwauza maswahaba olibikizika, ngati mungafune inu maswahaba inu ophunzira anga ndikufotokozerani ma awwalu ma yaqulu Allahu lilmu'minina yawma alqiyama, kuti ndi chiyani chimene Allahu subhanahu wa ta'ala akayankhule kuwauza okhulupirira tsiku la kiyama. Mukafuna zimenezo ndikufotokozerani kuti muchiziwe chinthu chimene Allahu subhanahu wa ta'ala akachiyankhule koyambirira kwenikweni tsiku la kiyama. Wama awwalu ma yaquluna lahu, komanso ine ndikufotokozerani kuti ndi chiyani choyambirira chimene anthu amene ndi okhulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala akayankhule kumuuza Allahu subhanahu wa ta'ala. Choyamba ngati mungafune ndikuuzani chinthu choyambirira chimene Allahu subhanahu wa ta'ala akayankhule kuwauza anthu okhulupirira tsiku la kiyama. Komanso ndikuuzani chinthu choyambirira chimene anthu okhulupirira akayankhule kumuuza Allahu subhanahu wa ta'ala. Kulna maswahaba kunna kuti tidati na'am ya Rasulullah, inde iwe mtumiki wa Allahu subhanahu wa ta'ala, tifotokozere ife ndi chiyani chimene chili choyambirira chomwe Allahu subhanahu wa ta'ala akayankhule kuwauza okhulupirira kumukhulupirira iye. Ndi chiyani chimene ndi choyambirira chomwe anthu amene ndi okhulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala akayankhule kumuuza Allahu subhanahu wa ta'ala. Qala, ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam adayakula kunena kuti inna Allaha yaqulu lilmu'minina, nditudi Allahu subhanahu wa ta'ala akawauza anthu amene ndi okhulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kuwafunsa anthu amene adakhulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala, hal ahbabtum liqa'i, kodi inuyo munkasangalatsidwa ndi kukumana nane? Allahu subhanahu wa ta'ala choyamba chimene asikawafunsa anthu amene ndi okhulupirira tsiku la kiyama, hal ahbabtum liqa'i, kodi inu mudasangalatsidwa kukumana nane Mulungu subhanahu wa ta'ala? Inu anthu amene munkakhulupirira mwa ine munkasangalatsidwa kukumana ndi ine bwana wanu Allahu subhanahu wa ta'ala na malenga? Fayakuluna, ndi okhulupirira zikayankha kunena kuti na'am ya rabbana, inde iwe mbuye wathu, ife tinkalakalaka tinkakonda kuti tikumane ndi inu Mulungu subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, ndi Allahu ضاقت والسماء وقلبي ما رفض الضياء والدمع بات يبكي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي. عصيت والذنب كبير وإني في حزني أسير مقيد بذنب